Everybody, good morning, good afternoon, good evening. My name na Coco Mama, Coco Naija Babe. For here, we dey like to talk, we dey like to gossip, we no dey plus, we no dey minus, we dey like to dey updated, like current, forward. For this place, we dey upload up to 10 videos every day. So please subscribe and turn on your notification post. That bell sign, when you click on the bell, click the first options, make na all. The first option na all, click am so that you go dey get notified anytime we upload our videos. For here, every Friday, 8 p.m. Nigeria time, we dey play game like lottery somehow. I no know how I wan take explain the game, but if you can watch every Friday live, 8 p.m. Nigeria time, you go see how we take dey play the game. Three people was the winner of this April. On the 10th of April, Pat, Miss Pat, Lagos, Nigeria, won 57,000. On the 24th of April, Lagos, Nigeria again, Joy, Miss Joy won 24,000. Then on the 24th, which was few days ago of April, Fumi, Lagos, Nigeria again won 30,000. All the winners came from Lagos. Oh my goodness. Anyway, this week we don't know who the winner go be. Watch live Coco Mama YouTube channel so that you go see how e look like and see if you go like the game. I don't even know how to explain how the game look like, but when you watch, you go see if you like and if you want to play. So please watch us. It's very interesting, fun. You no go regret am. Like, seriously, every week somebody must win money. 50,000, 40,000, 30, as the cases may be. Every week, 8 p.m. Nigeria time, feast. We dey on live. So today I wan talk wetin happen to one evangelist. His name is Eze Ugo. Eze Ogochukwu. No, sorry. Eze Chukwu. Hey, oh. Eze Chukwu. Na him be the guy name. Na evangelist. Na him picture una dey see so, and him wife. The woman just died when she was delivering in Abia. When she dey born pikin, na she died. May her soul rest in peace. Her name is Patient. Patient was buried 24th, 25th of this April. On Saturday, she was buried 2 days ago, 25th April 2020, with few of our friends and family members because of the COVID-19 lockdown. So no be many, many people didn't attend the burial because of the law, the lockdown ordered from federal government. So she was buried, but her husband was so, so, so bitter. Just a year and 3 months and few days after their marriage, na this thing happened. They got married 2019, just a year and few months, according to the post. The man dey very, very like, oh God. She delivered twins. Na twins na she born. But the two boys and girl, a boy and a girl rather. Hey, be like say COVID-19 don enter my head. Which one I dey miscalculate today? A boy and a girl, na the woman born. She born, she no fit make am. She died the day as she just delivered these twins, then she died. Her corpse, na una dey see. A picture of her wedding, na una dey see when she was alive, when they were living happily. The pregnancy picture, everything na una just dey see. I'll put all the pictures for screen. This is heartbreaking. This is touching. I cried anyway. I felt so bad when I read the post, because the man was the one that posted it on his Facebook page. So many people were so like, oh, so sorry. Many people screenshot it. So many people shared this very sad news. No be because dem like the sad news, na because dem felt for the man. They just put themselves for the man's shoes and decided to share him problem with am. You know say if person really like you, when you dey happy and when you dey sad, they suppose to share the problem with you. No be when you dey only dey fine, na people suppose to come near you. Even when the people wey really love you go share your pains with you, even more than your glory with you. So Eze Chukwu, oh my goodness, sorry man, sorry, sorry, sorry. Just a year and 3 months and few days after they got married. They got married 2019. She died 2020, just a year after. So sad. Delivery no na im cause am. Just make she go born pikin, make she go born like Hebrews women, make she go put to bed. Na im this thing just happened. And now she left her two lovely children, a boy and a girl, and her beloved husband behind. But anyway, we cannot question God. God has all the answers and God has the final say. Who are we to question God when he performs his? So we no know that na God na do this one, being a handwork of the devil. But we give glory to God because in any conditions, we just have to give God the glory according to the gospel. My people, I don't know how this one go sound for una, but to me, na woman I be, so I felt so bad. I really feel for this man and the two children she left behind, innocent children. They just born these two lovely twins, a boy and a girl, and the woman no dey alive to take care of the children. Now somebody else must come replace her to take care of the children. Before you know now, pata pata, 1 year too much now, the man go go marry because he needs somebody to take care of the children. He needs somebody to be there for them as mother. So may God just give the man the strength. E no easy. Just a year after your lovely wife just born, that's delivering day may supposed to be things of joy. Twins, the twins were okay, everything fine. Then the mother may bring them come life, no make am. She couldn't make it. My goodness, this is heartbreaking. This is terrible. This is bad news. Anyway, this dey happen. And then come to think of it, some people go say na the pregnancy too big, because even with the pictures, una go see say the pregnancy, the baby big. Normally, na twins, you no supposed to small, supposed to big. I dey suspect say those hospitals, this one as na COVID-19 shut down, closed down, everybody stay at home. Maybe hospitals no open, or those hospitals no get all the necessary equipment, or they just na just carelessness from their own parts. Only God knows, because so many pregnant women dey die during delivery, maybe short of blood, no blood for their hospital, or they no get all the right equipment, or they no attend to the pregnant women on time, or during delivery, maybe complications come dey, make dem need doctor, bigger doctors, and the doctors dey for house, their house, maybe dem dey holiday. You know say some doctors, dem dey holiday. Doctors o, some go dey holiday, some no go even dey hospital. Na when dem need dem, dem go begin dey call dem. Before dem go run come, something terrible go don happen. Maybe na just the midwives were there when she came, or they were the one, you know, na dem assist her for the delivering, but when they needed the doctor, the doctor was not there. There are so many things may possible when it comes to Nigeria cases like this, because of carelessness, because of, in fact, I wan take explain am. Our doctors, Nigeria doctors, make una sit up, abeg. All these person dey born pikin, e die. Na old school. Even in those days, make dem no know anything like doctors, or make dem prefer native. You go native woman house, go deliver you well well, nothing go happen, no complications. Those people just dey use leaf and oil and just bitter kola, just normal thing like hot water, just handmade native things. Still, they no dey hear deaths here and there. But doctors now no come understand. Some kind time they go say bring, they go call unnecessary money. Ah, you go bring 20,000 or 200,000. If the man no get money, dem go leave the wife for there. Or before the man go go run around bring the money come, time don pass. They no even care whether na person dey die. They just, doctors these days, the kind of heartlessness, you no understand though. Now una supposed to get God heart because una life dey una hand. Una supposed to help. Now una just leave people to die because of 20,000, 30,000. E no make sense. Some, they go just deliberately change the matter, say na operation because they want more money. I get one of my friend, I no go call her name. All her four children wey she born for Nigeria, all na through operation like this. If she wan born, her husband don already go prepare money because he no wan hear her manage. But the first time, make dem no know say na operation. The first time, normal, nobody go plan for that. She almost die and the pikin. If no be say the husband, he get money for bank and he come quick quick go borrow, everybody come join. Dem no touch the woman say e go bring the money complete. Person dey die, oh, do am. No, they go bring money complete. So everything possible. Maybe she wan born, she no fit born, money no reach, or things happen. Or maybe the man na Jehovah Witness man. Maybe the woman dey short of blood, they wan put blood. He go say, "No, he no want blood o. In doctrine, no condemn that one o." Before you know, they go say, "Okay, short of blood. You say you no want make dem put blood." The woman die. Everything possible. Religion matter fit cause am. Doctor failure fit cause am. Money matter fit cause am. It is well. May her soul rest in peace. Abeg, my people, na so e reach. Una thank you. One love.